Cwestiwn ar geometreg cyfesurynnol yw hwn. Mae gyda ni hafaliad AB, hafaliad llinell yw hwn achos dim sgwar na x, y ynddo fe. Mae 3x minus 4y plus 5 yn haflu 0. Felly cyn bo fi'n dechrau, rhan A cwestiwn fi'n mynd i wneud, braslun i weld beth sy'n digwydd. Felly dyma'n uchelynau, a dyna'n hafaliad i. Os di x yn haflu 0, ni angen gweld le mae'n mynd trwy'r uchelynau. Os di x yn haflu 0, mae minus 4y plus 5 yn haflu 0, felly fi'n gallu mynd ar 4y draw a dweud bod 4y yn haflu 5 yn positif, felly mae y yn 5 dros 4 neu 1 a chwarter. Felly ni 1 a chwarter i lan yr uchelyn y. Os di y yn haflu 0, yn haflu 0, mae 3x plus 5 dy fi yn haflu 0. Felly mae x, mae 3x yn mynd i fod yn minus 5, a mae x yn mynd i fod yn minus 5 dros 3. Felly minus 1 a 2 chwarter. Felly mae yma rhywle. Felly mae'r linell AB yn edrych fel yna. Nid yw'r graddiant yn mynd i fod yn gyfartal, a mae'n mynd i edrych rhywbeth fel yna. Felly darn A cwestiwn, mae pwynt gyda chyfesurynnau P plus P yn gorwedd ar y linell AB. Darganfyddwch werth y gysonyn P. Felly os yw y pwynt yma ar y linell, mae x yn mynd i fod yn haflu P, a'r y yn mynd i fod yn haflu P plus 2 ar gyfer y pwynt yna. Felly am y newid x yn haflu P, ac y yn haflu P plus 2. Felly mae 3p minus 4 p plus 2 plus 5 yn haflu 0 gyda fi. Felly os y braced mas, mae 3p minus 4p minus 8 wedyn, minus 4 llos i 2, minus 8 plus 5 yn haflu 0, minus 1p minus 3 yn haflu 0, felly mae p yn mynd i fod yn hafal i minus 3. Felly mae'r pwynt minus 3 minus 1 wedyn ar y linell tua fyna rywle ar y linell. Ar gyfer rhan B, ni angen graddiant yr hafaliad. Felly ni angen ail drefnu'r hafaliad i'r ffurf y yn haflu mx plus c, fel bod ni'n gallu dod o hyd i'r graddiant. Felly mae'n hafaliad ni'n 3x minus 4y plus 5 yn haflu 0. Ail drefnu hwnna i gael 4y yn positif, felly y 4y mynd i'r ochr yna, mynd i fynd yn positif, yn haflu 3x plus 5 ar ochr chwith. Felly, a newid nhw o gwmpas, fel bod 4y yn positif. Rhannu y 4, mae gyda ni y yn haflu 3 chwarter x plus 5 chwarter. Felly'n graddiant ni yw 3 chwarter. Ail trefnu yr hafaliad mwyn dod o hyd i'r graddiant. Felly'n graddiant ni yn 3 chwarter. Ar gyfer B, felly dyna ni beth ni wedi dod o hyd iddo. Ar gyfer C, mae gan y pwynt A cyfesurynnau 1, 2. Mae A ar AB, felly 1, 2 yn mynd i fod yma yn rhywle. Fyna rhywle. A mae'r pwynt C sy'n minus 5k, fel bod A, C yn perpendicular i AB, perpendicular i AB, darganfyddwch werth k. Felly mae A yw'r pwynt 1, 2, a ni angen graddiant AC fel fod yn perpendicular i AB. Ni wedi dod o hyd i graddiant AB. Graddiant AC yw'r gwahaniaeth rhwng y dros y gwahaniaeth rhwng x, felly k minus 2 dros minus 5 minus 1 yw graddiant AC, sy'n k minus 2 dros minus 6. Felly ni angen, dyna A fyna, tua, ni angen graddiant y ddau. Os ych chi'n cofio, os ych chi'n lluosi graddiant dau linell a maen nhw'n perpendicular i gilydd, maen nhw fod i ddod yn minus 1. Felly, graddiant AB
lluosi graddiant a c yn mynd i fod yn -1 os ydyn nhw'n perpendicular i'w gilydd. Felly graddiant a b yw 3/4, fel gweithio ni mas yn rhan b, a graddiant a c yw c minus 2 dros minus 6, a ni moyn rheina i fod yn -1. Felly chi'n gallu gweld bod y 3 a'r 6 yn rhannu mewn iddi gilydd, felly fi'n gallu canslo fyna, a mae gyda fi 1 dros -2 lluosi 4 sef -8. Felly ffracsiwn 1 dros -8, lluosir c -2 yn hafel i -1. Lluosir ddau ochr gyda -8, a mae gyda fi c -2 yn hafel i +8 wedyn ni, -1 o'r ochr arall. Felly c yn mynd i fod yn hafel i 10. Felly'n linell i nawr sy'n perpendicular i AB, a mae c yn 10, a felly mae'r pwynt c yn mynd i fod yn -50. Felly -5 ti draw fan hyn rhywle, -10 lan yn uchel. Felly mae'r linell a c yn perpendicular i AB. Ar gyfer d, mae llinell AB yn croesdori'r llinell gyda'r hafaliad 2x minus 5y yn hafel i 6 yn y pwynt d. Felly fi wedi gosod y ddau ar dy gilydd, achos os nhw'n croesdori, mae gyda ni hafaliadau cydamserol yma, a fi wedi dod ar 6 draw i'r ochr chwith, so mae -6 da fi. Nawr, i ddatrys hafaliadau cydamserol, mae angen lluosi un gyda rhywbeth a'r llall gyda rhywbeth arall mwyn creu cyfernod naill ar x neu'r y i fod yr un peth, fel bod fi'n gallu cael gwared nhw. Felly os galwair un gynta ni un a lluosi fed y 5, galwa'r ail un yn 2, lluosi fed y 4, ga fi 20 yn y canol ar gyfer yr y. A byddai angen tynnu bant mwyn cael gwared yr -20. Felly 3x lluosi 5 yn 15x, -4y lluosi 5 yn -2x, 2y, a 5 lluosi 5 yn 25, yn hafel i 0. 4 lluosi 2y mynd yn 8, 4 lluosi 2x yn mynd yn 8x. 4 lluosi -5y yn mynd yn -20y, a -6 lluosi 4 yn -24. Nawr fi angen tynnu y -20 nawr wrth ei gilydd mwyn cael gwared ohonyn nhw. Felly, 15 minus 8x yw 7x, minus 20y minus -20y yw 0, a 25 minus 24 sef plus yn mynd yn 49. Felly 7x yn mynd i fynd yn -49 ochr arall, x yn mynd i fod yn -7. Felly, dod o hyd i'r y, ni angen y cyfesurynnau dy. Felly, dod o hyd i'r y am newid nôl yn 1. Felly, 3 lluosi -7, -4y plus 5 yn hafel i 0, -21, plus y 5, a fi wedi mynd ar 4y draw i wneud e'n positif. So mae 4y yn mynd i fod yn -16. Rhannu dy 4, mae y yn mynd i fod -4. Felly mae -4, -7 -4 yw'n cyfesurynnau le maen nhw'n croesi, lawr fan hyn rhywle. Ond mwyn checo, fi'n mynd i wneud yn ôl mewn i 2, jyst i wneud siwr bod yn werthoedd i'n gywir. Felly yn hafaliad 2, fi'n mynd i ddod i -7 fel yr x. Felly 2 lluosi -7, -4 lluosir -4, -6, a fi'n cael 0. Felly ni'n gywir, rhag ofn bod ni wedi gwneud mistake. A dyna ddiwedd y cwestiwn, ond beth dwi'n mynd i wneud nesaf yw chwarae o gwmpas gyda Geogebra. Ni edrych ar beth sy'n digwydd yn y cwestiwn hyn gyda'r rhaglen Geogebra. Dyma ni y linell AB sy'n mynd yn y cyfeiriad yna, a mae ganddo fe'r hafaliad 3x minus 4y yn hafel i -5 gyda ni yma, neu plus 5 yn hafel i 0. Felly ni'n gallu gweld bod hwn yn mynd yn y cyfeiriad yna.
Ni angen nesaf dod o hyd i pwynt ar y linell yma lle mae'r cyfesurin P plus 2 yn bodoli. Ond ni'n gallu tynnu llinell le mae bob cyfesurin Y yn 2 yn fwy na'r cyfesurin X. A dyna ni y linell sy'n P plus 2. Felly mae pob cyfesurin ar y linell hyn yn 2, cyfesurin Y yn 2 yn fwy na'r cyfesurin X. A ni'n gallu gweld bod ni'n croesi yma, a'r pwynt yma lle ni'n croesi yw -3 -1 fel ddaethon ni o hyd iddo yn y cwestiwn. Felly ar y pwynt yna sydd ar y linell AB mae'r cyfesurin P plus 2 dyn ni, sef -3 -1. Cyn i wared hwnna. Nawr o'n nhw'n gofyn i ni nesaf am graddiant y linell AB, a dyma ni y graddiant yw 0.75 yw'r graddiant. M yn 0.75. Nesaf nhw moyn i ni ddod o hyd i linell AC oedd yn perpendicular i linell AB. Felly A yn gyntaf oedd y pwynt 1, 2. Wedyn C oedd y pwynt -5 C. Felly mae C dy fi ar hyn o bryd yn 0. Fyddai'n symud C yn y funed i weld beth bydd yn digwydd i'r linell AC. So gyntaf gyd ddod â'i mewn y linell AC, sef hon. So dyna'r linell sy'n cysylltu A i'r pwynt -5 C. Nawr fi'n mynd i symud y linell, ond fi'n gyntaf gyd angen gweld beth yw'r ongl rhwng y ddau. Felly fi'n mynd i rhoi mewn yr ongl sydd rhwng y ddau. A dyna ni 18.43 ar hyn o bryd. Felly fi'n mynd i symud yr C fan hyn nawr lan i 1, a chi'n gallu gweld mae'r ongl yn newid. So fi'n mynd i gynyddu y C i fyny i weld os gallai gael yr ongl i ddod yn 90 gradd. Felly, yn i symud eto bach fwy da. A gweld beth oedd C yn dod i pan oedd gyda ni 90 gradd. 81, 86, 10, a dyna ni 90 gradd gyda ni fyna ar yr ongl, a chi'n gallu gweld bod C nawr yn 10. Felly mae'r pwynt C yn -5, 10 gyda ni fyna. Felly dyna ni y linell yna. Y rhan ola o'r cwestiwn oedd gyda ni y llinell yma, lle oedd 2x - 5y yn haflu 6, a ni angen gwybod lle oedd hwn yn croesdori'r linell AB. A chi'n gallu gweld o'r llun, mae yma, maen nhw'n croesdori. A'r pwynt yna oedd y pwynt, ni gael gweld allan, y pwynt D le o'n nhw'n croesdori. Felly, a mae hwnna i'r pwynt -7 -4, felly ni'n gallu defnyddio Geogebra i ymchwilio i fewn i bethau sy'n digwydd mewn cwestiwn gyda hafaliadau algebra. A'r fersiwn sydd gyda ni yw Geogebra Classic 5, a mae'n rhwydd i lawrlwytho ar eich laptop neu ar eich tablet. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yma ar gyfer cwestiwn 1.